Horas madihita sa luhutna. Di hamu akadamang doho dainang manang di dia pe hamu maringanan. Tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason. Dohot pangaramotyon ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata. Jumulu mahita martangiang. Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di Minggu pasapulu siyahod dung Trinitatis 23 Oktober 2022. Imahata ni Tuhata na tersurat di 2 Timotius 2 ayat 1 rodi ayat 10 tolu. Dohot topik minggu manaon na porsuk songon sihuton Kristus. Ikut menderita sebagai prajurit Kristus. Ujahama dihita, tapay hutihu ma di bagasan rohat tabi, songonom mahata ni Tuhata. Ope alianaha, margugu maho, marhiti-hiti asin ni rohan ni Kristus Jesus. Jadi nabinigim siyanau diadupan ni torop sitidangi, ima pasahat tuhalak haposan, akana tau mangajari na asing. Gabedongan manaon hapursuhom maho songon parangan nadinggan di Kristus Jesus. Dang olu alit parporang tuaka ulaun pandaraman asa halumuan ibana di namarsuri ibana. Nang namarsiadu pe dang dipartupali ia sotigor paraluan nay. Ikon siula haumay jumulo taruli di parbuena. Atu sinahudoki. Ay lehonon ni Tuhanido tuho roha mangarti sa luhut nay. Paingotingo ma Jesus Kristus naung dipangulo siyan akanamate na siyan pinopar ni si Daud hobartu na hubarita honi. Ala ni ido au manaon na porsuk pola tarate songon siula hajahaton. Alay dang tarate anggo hata ni debata. Dibahini bengek dorohaku manaon sa luhut nai ala niya ka na tarpilit asadoho na sida taruli di haluaon na di bagasan Kristus Jesus doho di hasangapon sa liling-liling nai. Haposad doha taon anggo dongan na dohita tuhamatean donganan nama nang tuhanguluan anggo benget hita manaon rak mangarajay mahita sugut molo maswadahon hita, doho may bana maswadahon hita. So haposa pehita, tong do haposa ng guibana, ay dang terswadahosa dirina. Ima hata ni Tuhata. Saya betul-betul tidak mengerti, saya percaya kepada Tuhan, saya berserah kepada Tuhan. Saya juga cukup banyak memberikan persembahan untuk pekerjaan Tuhan. Belum lagi waktu dan tenaga saya. Tetapi kenapa Tuhan membiarkan saya mengalami penderitaan ini? Akamang dohot tamuinang hiadu tabigi keluhan songoni. Manang nahita do na mengilu songoni. Ima logika ni hajol maon. Menurut logika manusia atau jalan pikiran manusia, aneh kalau ada orang baik menderita. Logika kita mengatakan tidak pantas orang beriman menderita. Orang baik tidak pantas menderita. Kalau orang jahat menderita itu baru pantas. Dan sudah sewajarnya. Itu hukumannya. Rasain. Alai logika manang jalan pikiran ni debata ternyata dak songoni. Di sada Petrus 2 ayat 20b didok songonon alai molo benget hamu manaon na porsuk balos ni ulaw muna nadinggan ido asi-asi di rohani debata. Jika kamu berbuat baik dan karena itu kamu harus menderita, maka itu adalah kasih karunia pada Allah. Aneh do kan? Terbalik dosian nata pikiri. Alai ima logika Alkitab, ima pikiran ni debata. Dalam hal on akamang inang
ikon beda honot tado penderitaan ni. Adong dua tong penderitaan manang sitaw noni alani ulaw na dinggan. Alai laos adong do sitaw noni alani dusana. Marsitaw non ala nabi nahenna. Contoh na rupa ni orang melakukan korupsi atau kejahatan lalu dia masuk penjara dan ia menderita karenanya. Adong do naholan na merjuji ulaw na. Akhirnya gabi merpugus. Selingkuh ibana. Akhirnya gabi retak manang potcaru matanggana. Sialani gabi marsitawonon ibana. Duhot akana asing dope. Om masitawonon jenis pertama. Sitawonon ala nabi nahen na sadiri. Ala yang go sitawonon jenis kedua. Jala ido na naing taringotan na di bagas sa turpukon. Justru marsitawonon ala na mangulahon na dinggad do. Marsitawonon ala na mangihuton Kristus. Marsitawonon ala na makatidakot Tuhani. Marsitawonon ala berita na ulii. Jalanak kininga dido di sada Petrus 2 ayat 20 oddo asiasi di rohani debata. Hamu kadongan saha porsiaon manaon na porsuk songon si ihuton Kristus. Sebagai orang percaya, kita dipanggil untuk ikut menderita bersama Kristus dan untuk Kristus. Nomor 8, kita dipanggil bukan hanya sebagai pemberita Injil, tetapi juga sebagai penderita Injil. Ai ikon gabe manao mahita alani Tuhani. Ikon manao mahita alani silangi. Ikon manao mahita alani berita naulii. Macai takas do di ayat siyai nakiningan alani do au manaw na porsuk pola tarate songon siulah ajahanton ni Apostel Paulus. Bahkan sebelumnya nunga di do aposteli tu si do au dipabakit gabe parjamita dohot apostel dohot pangajari ni naiban. Alani ido ubahen na marsita ono naw. Alaidang maila audisi. Ima di do ibana di 2 Timotius sada ayat 10 sada sahatu ayat 12. Manaw na porsuk songon si ihuton Kristus, tutunu nga bagian ningulut tabi. Mau tidak mau, suka atau tidak suka, ikon adupata. Jadi molo si ihuton Kristus ibana, ba ikot taunon na, aka si taunon, ikot taunon na aka haporsuhon. Jadi manaw na porsuki dang pilihan ni. Ay out sugari pilihan ni dang mungkin menderita pilitot taate. Dang mungkin olo hita. Au sugari diliot tu hita memilit dang mungkin ni pilitot ta. Tetapi nung nga bagiat tay songon si hutot Tuhan ni. Nasubui tu lahota, nasubui pasidingota. Alani dang be say i sukunota. Buasay komarsita ono. Narimiko ning nuaing ima songo dia masih kapta mangadupi si taunoni. Jala ahama si patupauta laho mangadupi si taunoni. Ido na naing dohonon ni trupukot tuhita. Tutuna perjulu na mardumu tu si patupauta ima margugu mahita. Pinarguguan ni asini rohani Kristus Yesus. Kita harus kuat. Ido dido di ayat sadai. Kita harus menjadi orang Kristen yang gigih, yang kuat, yang ulet, yang tahan banting. Molodang kita akan tersisih. Dan bukan tidak mungkin bahkan tersapu bersih. Jadi kunci pertama lau mengadupi si taunoni songon halak Kristen kita harus kuat. Merguguma pinarguguan ni asini rohani Kristus Yesus. Yang na mangasahon gugut taate. Alay mangasahon gugun ni Tuhan ido. Imana perjulu. Totuna paduahon sihuton Kristusi dusbi songon sahala parporang. Kita ini adalah prajurit-prajurit Allah. Setiap kita adalah prajurit. Sahalak prajurit manang sahalak parporang tang oloy alitwah kaulaun pandaraman. Maksudna soal-soal penghidupannya
fokus do ibana toktong tutugas nei. Aka prajurit-prajurit Romawi na julu asal mendarat na sida di sada pulau lahomar porang mamitor ditutung duaka perahu na sida. Asa boha didok asa di dalam peperangan mereka itu hanya memikirkan satu hal, maju atau mati. Tidak mendua hati. Tetapi sambil ancang-ancang untuk mundur, tangi diulah nasida. Songoni manang sihuton Kristusi, unang lalap manang dilalapi aka hal-hal na justru manababu batu dirina. Fokus ma tuaka tugas. Napatuluhon akamang dohot taminang ikon diikuti ibana do aturan main. Jangan bikin aturan sendiri. Ikuti gordo para luani. Jangan main curang. Songon na marsiadu seorang olahragawan ikon sportif do ibana marluba. Jala ikon sesuai do peraturan na berlaku do ibana na marlujungi. Asa dipartupali. Atik pesahat ibana tu garis finish alai molo main curang do. Tang mungkin atong. Tang mengikuti aturan na berlaku dicorek dui sian nama jalu hadiah manang mahkota. Na paupaton ikon nunut jala burju mangula-ulau ni songon parhaumay. Molodang nunut parhaumay dinaniulana olodo lauso adong hasil na di ibana. Jala molodang dihaburjuhon ibana mangula-ulau nay olodo laus luangan. Songoni masih huton Kristusi ikon nunut jala burju. Jala napalimaho didok disi paingotingo ma Jesus Kristus naung dipangulu si anak kanamate na siyan pinopar ni si Daud. Nah buasa iko say ingoto Jesusi paingotingo Jesus ala naung perjulu Kristusi manaun na porsuk siyan hita. Jaladak sa dia do pinatataw ni siyan natinaw ni Tuhani. Jadi dalam hal si tahun ini, Yesus ikong gabiti ruat di hita, gabiti ladat di hita. Napaunopon bengek mahita manau, sabar. Salah satu kemenangan dalam penderitaan adalah sabar dalam penderitaan. Salah satu kunci kemenangan maksudnya, ya harus sabar. Salah satu kunci bertahan menghadapi si tahun ima bersabar. Songojol mana dirawat di rumah sakit idui rupani molodak sabar ibana olodo non rutunan na aka infus na masuk tu daging ne. Yesus songon halak na mangalang ubat ikus sabar do. Tanga dong mamitur dialak pitor malu mati. Jadi ikus sabar paimahon. Napapituhon setialah. Kalau demi iman kita harus menderita, jangan lari. Angkatlah salibmu. Kita harus berani merangkul penderitaan. Mengapa? Dalam surat 2 Korintus 4 ayat 17 Paulus menulis, sebab penderitaan ringan yang sekarang ini mengerjakan bagi kami kemuliaan kekal yang melebihi segala-galanya. Jauh lebih besar daripada penderitaan kami. Artinya kita rela menderita sekarang karena itulah harga yang harus kita bayar untuk kemuliaan yang akan kita peroleh kelak. Jadi jangan takut menderita demi Kristus. Setialah sampai akhir. Amin. Martangi yang mahita. Oleh hati madiho Tuhan di hatam no kubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurat di bagasan rohanami bi. Asa di perbiho katami perbue nadingkan. Di bagasan Kristus Yesus martangi kami tuho. Amin.